Bonjour. Aujourd'hui, je vous propose la lecture d'une nouvelle de Karen Keller, tirée d'un recueil qui s'intitule Bête féroce, bête farouche. Ce sont des nouvelles traduites de l'allemand par Isabelle Lubet et qui ont été éditées par les éditions Actes Sud en 2017. Ce livre fait partie des 5 ouvrages sélectionnés pour le prix des lecteurs étranges lectures 2020. Et la nouvelle que je vais vous lire s'appelle Cow-boy et Indien. Devant moi, un Indien. On n'est pas dans la zone piétonne d'une petite ville d'Allemagne. Il n'y a pas non plus de flûte de Pan, et je n'entends nulle part El Condor Pasa. Je suis dans la vallée de la mort, assise sur un rocher, à côté d'une station-service, la seule sur cette portion d'autoroute. Et devant moi se dresse un Indien. Il porte une coiffe à plumes, une tunique avec en plastron un motif géométrique formé par de longs bâtonnets en os, des mocassins brodés de perles et une paire de lunettes d'aviateur dans lesquelles je vois mon reflet. Je me dis que je divague, je me dis que l'Indien est dans ma tête. Je ferme les yeux, brûlé par la poussière du désert. Va-t'en, l'Indien, dis-je. Tu es seulement dans ma tête. Mais l'Indien ne s'en va pas. L'Indien parle. Il dit que ma tête a la maladie du soleil et que je dois boire. J'ouvre les yeux. L'Indien lève la main et je m'attends à ce qu'il fasse Hugues. Mais il se contente de me tendre une petite bouteille d'eau à moitié pleine. Ne bois pas trop vite, dit l'Indien. Ok, dis-je. Où est-ce que tu vas? Demande l'Indien. Chez moi, dis-je. Et ça se trouve où? Demande l'Indien. Bonne question, dis-je. Tu es toute seule ici? Demande l'Indien. Oui, dis-je. Ensuite, nous nous taisons. Je suis assise et je bois lentement. L'Indien est debout, il me regarde. Un vent chaud balaie le plateau. Il fait rouler un virevoltant hérissé de ronces. Des cactus se dressent ici ou là. Au loin, Rapace pousse son cri. L'autoroute ondule jusque dans la vallée, rampe vers nous comme un serpent reflet chatoyant. Je me suis battu contre lui et j'ai échappé à son emprise. Une fois la bouteille vide, l'Indien me demande d'ouvrir ma main gauche. J'obéis. Il dépose quelque chose au creux de ma paume et referme mes doigts dessus en disant « C'est une larme de la terre-mère. » Une larme de la terre-mère. Cet Indien n'existe pas. Pas plus que cette larme maternelle au creux de mon poing. Je veux me réveiller maintenant, je veux me retrouver dans mon lit, je veux que ce soit l'hiver et que l'Indien et ce foutu désert ne soient qu'un rêve. Mais quand j'ouvre la main, il y a vraiment, au creux de ma paume, cette pierre, cette larme maternelle. C'est un quartz sombre, gros comme un grain de café. D'accord, dis-je. Pourquoi est-ce que la terre-mère pleure des cailloux noirs? Mais l'Indien est parti, et ma tête, magma bourdonnant dans son étau de douleur, à la maladie du soleil. Enfant,
j'ai toujours été du côté des Indiens. Même quand tous les garçons du voisinage jouaient au cow-boy et me tiraient dessus avec leur colt, pan, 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 t'es morte. Même quand j'ai été la dernière à me battre avec un arc et des flèches, et que mon grand frère m'a dit de me rendre, que je ferais mieux de devenir un cow-boy moi aussi, que c'était ma dernière chance, qu'il n'y avait plus de peau rouge dans le quartier à part moi. Même là, je suis resté du côté des Indiens et j'ai continué à tailler avec le couteau de poche de papa des flèches qui ne volaient pas aussi loin que j'aurais voulu, à me faufiler sans bruit entre les haies et à suivre les traces dans le sable. Je ramassais les amorces rouges abandonnées par les cow-boys et les enfilais sur un gros fil de laine que je portais autour du cou comme un collier. Un anneau rouge pour chaque visage pâle tombé au combat. J'avais sculpté des motifs dans mon calumet, bariolé le tomahawk que je m'étais bricolé, y mettant même la couleur de mon sang. Le couteau de papa était très tranchant. Et je transportais des silex dans une bourse en cuir qui pendait à ma ceinture. Mes tresses étaient ornées de plumes et le rouge à lèvres de maman, celui qui était bien rouge, dans un étui doré, brillait sur mes joues. Les visages pâles se moquaient de mes peintures de guerre jusqu'à ce que mes flèches et mes hurlements les fassent fuir. J'allumais des petits feux, faisais brûler des feuilles sèches et dessinais dans le ciel des signaux de fumée, juste pour le cas où il y aurait eu dans le coin un autre Indien en difficulté. Quand ils m'ont capturé et déshabillé pour ne me laisser que ma culotte, quand ils m'ont poussé dans les orties, puis ligoté nu au poteau de torture, qui était en réalité un séchoir parapluie, quand ils ont giflé leur prisonnière et lui ont pissé dessus, là encore, mon cœur est resté celui d'un Indien, qu'on disait étranger à la douleur. Le soir venu, quand ma mère, en me découvrant ligoté et bâillonné, m'a demandé qui avait fait ça, je n'ai pas donné les cow-boys. Un Indien à son honneur. Et j'en ai été quitte pour une punition. Je sais qu'il ne faut pas dire Indien ni Esquimau. Je sais que j'ai atterri dans ce foutu désert et je sais qu'il y avait quelqu'un devant moi à l'instant avec une coiffe en plumes qui m'a donné à boire et une larme de la terre-mère. Mais comme je ne sais pas comment continue le rêve, je mets la petite pierre dans ma poche et j'attends. Il faut que tu te mettes à l'ombre. L'Indien est de retour, mais sans ses plumes. Il a dans la main une gigantesque bouteille de Gatorade. Dans l'autre, une paire de lunettes bon marché, vert fluo, et une casquette de baseball avec dessus le logo des stations-service Jet. L'Indien me regarde, ou du moins les verres de ses lunettes de soleil se tournent-ils dans ma direction. Peut-être ne suis-je pour lui aussi qu'une fata morgana. J'ai froid, dis-je. Je sais, dit l'Indien. C'est ton corps qui te joue un tour. Mais ça. Et je me déguise en américaine du fin fond de la province. J'ajuste les lunettes en plastique et la casquette. Puis l'Indien m'aide à me relever, me pousse sous le toit de la station-service et me tend l'énorme bouteille de Gatorade. D'abord, tu bois la moitié de la bouteille, et après on voit. Compris? Je fais tourner le bouchon qui cède dans un craquement. Il y a 1 gallon de cette bouteille. 1 gallon, c'est presque 4 litres. Comment pourrais-je bien arriver à boire la moitié? Je n'ai pas soif en fait. Je n'ai pas soif en fait, dis-je.
Bois, dit l'Indien. Je laisse le liquide glacé couler dans ma gorge. Avide, je bois des gorgées de plus en plus goulues. Je fais la course avec moi-même, jusqu'à ce que l'envie de vomir me prenne d'un coup et qu'une petite mare isotonique rose scintille entre mes pieds et ceux de l'Indien. Je t'ai dit de ne pas boire trop vite, dit l'Indien. Tested in the lab, proven on the field, dis-je, en citant l'étiquette de la bouteille. L'Indien rit. Je m'appelle Bill, dit-il. Katharina, dis-je, tout en songeant que Bill comme nom d'Indien, c'est pas terrible. Kat, dit l'Indien, sans doute parce qu'il trouve que Katharina comme nom pour moi, c'est pas terrible non plus. Ok, dis-je. Kat, qu'est-ce que ça peut bien me faire? Allez, bois. Gorgée après gorgée, j'avale tant bien que mal le Gatorade. J'ai mal au cœur. Je veux m'allonger, mais l'Indien ne me quitte pas des yeux. Le temps s'éternise, et une fois la demi-bouteille bue, mon corps se remet effectivement à fonctionner normalement. Je me réchauffe peu à peu et je commence à transpirer. Comment ça se fait que tu te balades comme ça, toute seule, dans le désert? Demande l'Indien. Je me suis retrouvé là, dis-je. Et où sont tes affaires? Disparu, dis-je. Volé. Et maintenant? Demande-t-il. Je sais pas, dis-je. L'Indien se retourne et regarde au loin. Tu peux pas rester ici, dit-il. Et il s'éloigne en direction de son vieux pick-up garé à côté de la pompe à essence. Il y a quelque chose d'étrange dans sa démarche, comme s'il manquait à son pas le poids de lourdes chaussures. L'Indien ouvre la portière, côté passager. Allez, viens, je t'emmène jusqu'à Vegas. Dans la voiture, tout est brûlant. L'air, la banquette, la ceinture. L'Indien s'installe au volant, très américain. Je me dis, je suis assise dans un vieux pick-up à côté d'un vrai Indien. Pas de clim, dit l'Indien, mais va y avoir du vent. Quand il tourne la clé de contact, le moteur et la radio se mettent en marche. Dans la boîte à gants, il y a de la vaseline. Mets-en sur tes lèvres, dit-il. Et il porte une Marlboro à sa bouche avant d'appuyer sur l'allume-cigare. Ça te gêne? Demande-t-il. Ce sont des cigarettes de cow-boy, dis-je. Je sais. T'en veux une? Oui. D'abord la vaseline. Il fait demi-tour. J'ouvre le couvercle brûlant de la boîte à gants et enduis de gras mes lèvres crevassées par la chaleur. Génial. La vitre a même une manivelle. Vive la mécanique. Je tourne et ma fenêtre s'ouvre. Nous sortons du parking, prenons l'autoroute. Aucune autre voiture en vue. Accélération, vent. La climatisation s'est mise en marche. Des bandes jaunes se précipitent à notre rencontre. Clac, dit le bouton à côté du cendrier. L'Indien me tend une Marlboro allumée. Je tire une première bouffée. Mes cheveux volent vers l'extrémité incandescente. Je les coince sous la casquette de baseball. Le reste de Gatorade s'agite sur mes genoux. Et dans le rétroviseur, le soleil. Vieux taureau, tu n'es plus au zénith. J'ai survécu à ton sale rodéo. Je t'ai vaincu, espèce de
connard jaune. Le soleil descend lentement vers les montagnes. Je suis à bout. Je suis boxeuse. Je suis $1,000,000 baby. Mon entraîneur a l'air satisfait. Nous fumons sans rien dire. Nous roulons. Nous roulons loin du soleil, avec le vent à nos fenêtres. Nous roulons avec la musique à tue-tête. Nous roulons. Mon entraîneur connaît la route. Moi, je m'en fiche. Merci, dis-je. Hein? Dit l'Indien. Il cherche une autre station de radio. Il y a de la friture. Merci pour tout. Grésillement. T'aurais pu mourir. Mourir de soif. Musique classique. Je sais. Grésillement. Ce n'est rien. Friture. Tu as un téléphone? Est-ce que je peux téléphoner? Encore de la musique classique? Non. Toujours de la musique classique? Non. Grésillement. Non. Sport. Non. Je peux pas téléphoner ou non, tu n'as pas de téléphone? Grésillement. Non. J'ai pas de téléphone. This is KFM 92 New Rock. Les premières mesures de Enter Sandman s'échappent des haut-parleurs. L'Indien monte le son. Sa tête dodeline en rythme. L'Indien dit « J'aime cette chanson ». Je hoche la tête. Il chante en chœur. Le paysage s'étire, jaune et sans ombre. Nous approchons du refrain. Sleep with one eye open, gripping your pillow tight. Je n'ai plus de passeport, pas de téléphone, pas d'argent, pas de carte de crédit. Tout mon foutu sac à dos a disparu. À Exit Light, je suis de la partie. Nous braillons de concert. And tonight, take my hand. Mes lèvres se craquellent à nouveau. D'une main, l'Indien forme 2 cornes et tend son bras dans le vent. Ma main est un dauphin qui joue dans l'eau. Je suis sans rien. Je suis libre. Je n'ai plus que moi, une casquette et une paire de lunettes de soleil en plastique. Un poids en moins. It's just the beasts under your bed, in your closet, in your head. J'avais fixé des rubans de toutes les couleurs au guidon de mon vélo cross. Je m'étais débarrassé depuis longtemps de mes tresses et des plumes de pigeon. J'avais enterré mon tomahawk sous un arbre au bord du lac. Et dans ma bourse en cuir, tabac et feuilles remplaçaient désormais les silex.
C'était la 4e semaine des grandes vacances. J'avais les ongles vernis de différentes couleurs, je roulais sans les mains, un esquimau dans la bouche, et pédalais vers le lac du barrage. Mes cheveux bruns volaient dans le vent, ma peau était bronzée par le soleil d'été. Je me sentais libre et légère. Et puis, je les ai entendus se rapprocher, les cow-boys, désormais sans colt ni chapeau. Ils m'ont dépassé en beuglant. J'ai attrapé d'une main le guidon et de l'autre le bâton de la glace. Katharina, la pucelle, avec ses jambes de sauterelle. Et la limande, et face A, face B, c'est tout pareil. Et celle-là, pas besoin de la passer à la casserole, y a rien à manger. Et alors, Port-Rouge, on ne braille plus pour faire la guerre. Et maintenant, elle braille plutôt après sa mère. J'avais les joues en feu. Quand ils ont tourné à droite au croisement d'après, je me suis senti mieux. Ce n'est que plus tard, après avoir nagé, je reprenais des forces à loger dans l'herbe à côté de mon vélo, du bleu à l'infini au-dessus de moi, et derrière l'univers, que je les ai revus. Ils sont arrivés en chahutant avec de la bière et une radiocassette. Ils se sont installés autour d'un feu pour écouter de la musique qui écorchait les oreilles. À un moment, ils ont crié quelque chose dans ma direction et se sont mis à rire, de leur rire de cow-boy. Je me suis roulé une cigarette rabougrie et j'ai fait des signaux de fumée. Allez au diable, visage pâle. Quand j'ai eu mal au cœur et 1-2 pièces secs, je me suis rhabillé et mis en selle. La prochaine bourgade s'appelle Parham. C'est un trou. Un bout d'autoroute avec des deux côtés des fast-food et des motels. L'Indien me demande si j'ai faim. Bof, dis-je. Pas vraiment. Il y a un drive-in là-bas. Un double Whopper, ça te dit? Je suis végétarienne. Putain de merde. Végétarienne. Oui. Ils ont peut-être aussi de la verdure. J'ai pas faim. Faut que tu manges, dit l'Indien, en prenant la sortie pour un Burger King. J'ai pas d'argent, dis-je. Je sais, dit-il. Bonjour et bienvenue chez Burger King. Tout va bien pour vous? Demande la borne de commande. Moi ça va, super. Et vous? Demande l'Indien. Vous avez choisi? Demande la femme de la borne. Un double Whopper avec des frites, dit-il. Et se tournant vers moi, qu'est-ce que tu veux? Vous prendrez un menu avec boisson ou séparément, sœur? Demande Madame Borne. Un menu. Et toi? Non, rien pour moi. Pardon? Demande Madame Borne. Un instant, dit l'Indien. Ketchup ou mayo? Les deux. Coca, Fanta, Sprite? Coca. Ça sera tout, sœur? Non, encore un instant. Oui? Qu'est-ce que tu veux? Rien, dis-je. Vous avez quelque chose de végétarien? Demande l'Indien. Quelque chose de végétarien? La borne grésille. Oui, végétarien. Je vais prendre des frites, dis-je. Une grande frite avec du ketchup et de la mayo, s'il vous plaît, dit l'Indien. Cela vous fera 8,78 $, sœur. Merci d'avoir choisi Burger King. Quelques miles plus loin, l'Indien a terminé son menu double Whopper. Des montagnes se dessinent à nouveau devant nous.
Nous avons changé de radio. Tu les veux vraiment pas? Il montre mes frites froides. Non, j'avais prévenu. J'ai pas faim. Si tu veux, je peux te déposer au commissariat à Vegas, dit l'Indien. Je lui donne mes frites et regarde par la fenêtre. L'Indien déchire le sachet de ketchup avec les dents et d'une main en presse le contenu sur les frites qu'il a posées sur ses genoux. Il vise à côté, jure, freine sec et s'arrête sur l'accotement. Avec une serviette, il essuie le ketchup qui a coulé sur les bâtonnets en os de sa tunique, ce qui, au lieu d'enlever la tache, a pour résultat de faire pénétrer le ketchup encore plus profondément entre les interstices. « Merde !» dit-il. « Quel con ! Tiens-moi ça. » Il me tend les frites, attrape un sac de sport posé derrière mon siège, sort de la voiture avec et disparaît derrière le véhicule. Dans le rétroviseur, je vois l'Indien qui se déshabille et Bill qui s'habille, puis fait le tour du pick-up et remonte dans la voiture en jeans, t-shirt et bottes. Nous repartons, les mocassins, la tunique et la coiffe de plumes entre nous, et Bill, après avoir englouti mes frites, raconte que ses ancêtres étaient autrefois installés à Parampe dans sa langue, ce qui signifie « rocher dans l'eau ». Il raconte ensuite « L'homme blanc a construit d'énormes ranchs que le sol a fini par ne plus rien donner et que la plupart des sources sont taries. » D'ailleurs, à ce qu'il dit, l'homme blanc n'est qu'un salopard et tout est de sa faute. Moi aussi je suis un homme blanc, dis-je. Non, non. Toi, tu es une Sacagawea, une femme oiseau. Bill est à moitié Shoshone et à moitié Paiute. Il se rend à un powwow qui a lieu dans la réserve de Duck Valley, dans le nord du Nevada. Il habite à LA et sur la route, il est passé prendre sa nouvelle tunique dans un petit village Shoshone. L'ancienne ne lui allait plus. Il a pris un peu de ventre. La faute au double whopper. Le nom indien de Bill signifie neige d'automne. Et ce matin, Neige d'automne était si content de sa tunique qu'il a voulu la garder sur lui. Dans la vraie vie, Bill est électricien et il écrit des poèmes. Il en a imaginé un aujourd'hui, juste avant de me trouver à la station-service. Il me l'a pas récité. Il est très en retard et il a perdu du temps à cause de moi. Il dit qu'il lui faut faire la route d'une traite s'il ne veut pas rater la grande cérémonie d'ouverture, demain. C'est quand même pas pour rien qu'il est allé chercher le costume orné de bâtonnets en os. Une fois les montagnes franchies, nous avons quitté nos lunettes de soleil. Le vieux taureau derrière nous s'est couché. Le crépuscule nous sort le grand jeu. La bouteille de Gatorade est vide. Et quand nous triomphons du mont Potosi, la reine de la nuit, dans la vallée, nous tend les bras, toutes de paillettes et de chatoiements. L'enjôleuse revêt justement son habit de lumière, s'offre comme l'une de celles qu'on ne supporte que dans l'ivresse. Bill s'arrête à un point de vue, coupe le moteur, plonge la main dans une glacière derrière son siège et attrape une canette chaude de Bud Light. La dernière, dit-il. Pas fraîche, c'est un reste du week-end. Il ouvre la canette, me la tend et nous allume 2 autres cigarettes. Nous fumons en silence, partageons la bière, et devant les lumières de Las Vegas, je m'incline.
Je n'avais pas pu aller bien loin. Je devais passer par leur feu de camp. 2 cow-boys m'ont barré le passage et j'ai arrêté mon vélo cross. Mais qui voilà? Katharina la sœurette! Allez, viens, la limonde. Viens boire une bière avec nous. Marcus, le plus crâneur, s'est approché de moi. Une Carlswell dans une main, un joint dans l'autre. À moins que le bébé ne boive pas de bière. Les 3 garçons m'encerclaient. Marcus a levé la bouteille de bière au-dessus de ma tête. « Allez, ouvre la bouche !» Et il en a versé un peu sur moi. « Il paraît que c'est bon pour les cheveux !» a lancé un cow-boy depuis le feu de camp. « Tu veux tirer ?» Le visage boutonneux de Marcus le cow-boy était tout près. Il m'a soufflé la fumée de son joint au visage. « Bouh !» a-t-il fait. Et les autres cow-boys ont rigolé. J'ai laissé tomber mon vélo, levé le poing, visé son menton et frappé, en plein dans le mille. Il est parti à la renverse. J'ai continué, donné des coups de pied et de poing. Sa bière a roulé à terre. Les autres beuglaient. Marcus le cow-boy a reculé. « Mais t'es devenu dingue, la limonde, ou quoi ?»« Fous-moi la paix, connard !» ai-je crié. Et j'allais frapper encore, mais les 2 autres m'ont retenu. Finalement, mon frère, assis près du feu, s'est levé et a dit que ça suffisait comme ça, qu'ils devaient me lâcher. Et ils m'ont lâché. J'ai enfourché mon vélo et je lui ai talonné les flancs. « Tu es déjà allé à Vegas ?» demande Bill. « Non, » dis-je. « Où est-ce que tu veux que je te dépose ? Au commissariat ? » ?»« Non, au Bellagio, » dis-je. « Ok. » Bill démarre. Nous dévalons la route enlacée, traversons la vallée, à la rencontre de la reine. Écoutons la radio, fumons les dernières cigarettes. Juste avant d'arriver en ville, nous nous arrêtons à une station-service. L'aiguille est dans le rouge depuis déjà un bon moment. « Va te laver la figure, » dit Bill. « Ils ont des toilettes là-bas. » Il fourrage dans son sac de sport et en tire un t-shirt à lui. « Si tu veux enfiler quelque chose de propre, » dit-il. Et il descend de voiture pour ouvrir le couvercle du réservoir. Je m'éloigne en direction du fast-food qui clignote de toutes ses lumières. Dans les toilettes pour dames, je me lave la figure, les bras, les jambes, me sèche avec des serviettes en papier et m'enferme dans une cabine pour enfiler le t-shirt de Bill. Je suis en piteux état. J'ai le nez et les jambes brûlés par le soleil, les lèvres gercées. Je lave ma chemise avec le savon pour les mains et les sors soigneusement. Dehors, Bill m'attend à côté de la voiture. Il noue ma chemise à l'arrière du pick-up pour la faire sécher. « C'est parti !» dit-il. « Bienvenue à Vegas !» Fenêtre ouverte, nous longeons le South Boulevard, planté de palmiers, le Strip. De chaque côté de la voiture, un monde miniature scintille, irréel. New York à gauche, Paris à droite. La totale. Une orgie de néons chatouille ma rétine, rebondit sur les lunettes de pilote de Bill. Les logos des boutiques de luxe s'étalent sur des bâtiments asymétriques en verre. Avec ça, les voitures, les klaxons, la musique dans la rue. Une odeur de désert et de graisse, de pneus et de poussière. La reine nous fait un striptease. Paillettes, chatoiement, un sursaut et puis un lac, des fontaines derrière, et au fond, le célèbre Bellagio.
Je demande, tout le monde peut entrer jouer? Oui, dit Bill. Il faut être habillé chic ou je peux y aller comme ça? Tu peux y aller comme ça. Tu me prêtes $10? 20 minutes plus tard, Bill et moi nous retrouvons devant une roulette électronique. Bill me donne 10 billets de $1. J'en glisse un dans la fente de la machine à sous et lui demande sur quoi je dois miser. Rouge, dit Bill. C'est le noir qui gagne. Je nourris encore une fois la machine, mise à nouveau sur le rouge. Et c'est le rouge qui gagne. Les premiers tours, je ne mise que sur la couleur, manque et passe. Je ne mets toujours que $1 en jeu. Bill s'ennuie. Il trouve le temps long, il veut bouger. Parti comme ça, on n'arrivera à rien, dit-il. Tu perds $1 et tu en gagnes un. On avance d'un pas pour reculer d'un autre. Il faut être patient, dis-je. J'observe la machine, les bandes lumineuses qui tournoient. Je continue de miser. Au bout d'un quart d'heure, je suis parvenu à la jolie somme de $57. Et Bill a avalé un cocktail. Bien, on s'en va, dit-il. J'ai faim. Et il fait mine d'appuyer sur le bouton règlement. La lumière tournoie, tout est encore possible. Et puis soudain, je sais ce qui va sortir maintenant. C'est le 8 noir. Tout sur le 8, dis-je. Bill me regarde. Tout sur le 8. Bill soupire et met tout sur le 8 en haussant les épaules. Rien ne va plus. La lumière qui remplace la boule tournoie de plus en plus lentement sur le cercle de la roulette électronique, sautille de nombre en nombre et s'arrête. Sur le 36, le 11, le 30 et sur le 8 noir. La machine pirouette et cliquette, teinte et papillote. Le produit de 35 fois 57 s'affiche au crédit. $1995. À côté de nous, des joueurs font « Oh » et « Ah » et un employé du casino s'avance dans notre direction. Bill est planté là, bouche bée. La machine nous invite à faire une nouvelle mise. Le jeu continue. J'appuie sur règlement. Bill crie « Non !» mais j'ai été plus rapide. Ça cliquette et ça carillonne, ça teinte et ça papillote. Et la machine crache dans un bruit métallique un coupon sur lequel figure le gain à récupérer auprès du caissier. « À toi de jouer !» dis-je à Bill en lui tendant le coupon. L'employé du casino nous félicite et nous demande si nous voulons essayer un autre jeu. Non, nous ne voulons pas. Nous voulons le fric. Elle était nouvelle. Et dans le coin des fumeurs, elle égrenait l'alphabet morse vers le ciel. Je comptais ses ronds et lui donnais la réplique en fumant. Elle s'appelait Sheila. Elle était une classe au-dessus de moi et je n'avais encore jamais rien vu de tel dans la cour du lycée. Elle respirait l'intelligence. Elle avait des cheveux noirs coupés à ras et des yeux en amande bordés de colle. Elle portait une paire parka, un anneau dans le nez et une carapace impénétrable. 2 Indiens s'étaient trouvés. 2 Indiens étaient tout de suite tombés amoureux. Nous allions ensemble faire du skate ou au cinéma et en cachette à des manifs ou des concerts. Nous séchions régulièrement ses cours de maths et moi mes cours de français. Nous buvions notre café sans lait, écoutions la musique de l'autre, roulions des cigarettes pour 2, lisions à voix haute au bord du lac. Elle me lisait des poèmes perses et je lui lisais Kafka. Ensemble, nous avons déchiffré toute une édition du manifeste du Parti communiste, partagé des cornets géants
exclusivement remplie de glace au chocolat, et pendant les épreuves sportives pour la jeunesse, remplacer l'eau de nos gourdes par de la vodka. Le 100 mètres, nous l'avons couru en plus de 20 secondes et nous avons éclaté de rire sur la ligne d'arrivée. Ri en pleurer et récolté moins de 10 points pour notre performance. La première fois que nous nous sommes embrassés, c'était un jour d'automne, sur le lit de feuilles dans la forêt. Après ça, Sheila est partie à la chasse aux phénes enfouies dans mes cheveux. Nous nous laissions des messages dans les toilettes du lycée. Nous avions baptisé l'une des cabines Utopia. Et sur la porte, à l'extérieur, nous avions accroché un panneau hors service que les femmes de ménage avaient pris pour argent comptant. Le panneau est resté en place et Utopia est resté fermé. Sur les murs de la cabine, nous collions des photos de nos idoles et écrivions au marqueur Utopia, aime, ris, bats-toi, stay foxy, et puis les jolies filles ont les pieds qui puent. Utopia était toujours verrouillée de l'intérieur. Pour entrer-sortir, nous escaladions la cloison par la cabine voisine. Là où d'autres changeaient des tampons, nous nous sommes entaillés les doigts pour nous faire sœurs de sang et avons fait l'amour pour la première fois. J'étais assis sur la cuvette pour faire pipi quand Sheila a frappé le signal à la porte. J'ai ouvert le verrou, elle est entrée, et quand je me suis levé pour remonter ma culotte, Sheila a dit « Attends » et elle s'est agenouillée devant moi. Nous sortons tranquillement de l'hôtel pour rejoindre le parking par le Bellagio Drive. Nous sommes de bonne humeur. Les fontaines du lac dansent au rythme de la musique. Shirley Bassey chante dans les haut-parleurs « Hey Big Spender » et les fontaines jaillissent. Colonnes fièrement dressées qui pénètrent la lumière blanche. Jambes d'eau qui s'écartent. Mais qui peut bien concevoir un truc pareil? Nous faisons le tour du lac et nous arrêtons sur la promenade pour regarder l'eau qui monte et descend. Bill me tend l'enveloppe qui contient les 1995 $ et calcule combien de double Whopper on pourrait en acheter avec. 571. Qu'est-ce que tu vas en faire? Demande Bill. Partager avec toi? 50-50, dis-je. Certainement pas, dit Bill. C'est ton argent. Tu parles. Tu m'as payé du Gatorade et des frites, une paire de lunettes de soleil et cette casquette. Tu m'as amené jusqu'ici et tu m'as empêché de mourir de soif. Putain, Bill, tu prends la moitié. C'est ton argent, dit Bill. De toute façon, j'ai une dette envers toi. Pour la mise. Plantés devant le balai aquatique, nous faisons passer l'enveloppe d'une main à l'autre, quand deux étudiants ivres s'approchent en titubant. Le genre sportif à avoir bénéficié d'une bourse. Ils nous tournent autour, ils nous collent. Quoi? Fait l'un d'eux. Rien, dit Bill. Tout va bien? Rien, tout va bien, limite l'étudiant. Tu nous empêches de passer, dit l'autre. Sale petite merde rouge, dit le premier. Et il passe à l'attaque si soudainement que je pousse un cri. En quelques coups de poing, ils ont mis Bill à terre, et Bill ne se défend même pas. Il s'est juste recroquevillé en position embryonnaire pendant que les cow-boys lui donnent des coups de pied. Je leur lance encore « Espèce de branleur !» Le type avec le téléphone portable s'approche et demande si nous avons besoin d'aide. « Non !» dit Bill en esquissant un mouvement, le nez et la bouche en sang. « Viens !» dis-je, et je l'aide à se relever. « C'est bon. Faut que tu ailles voir un médecin, dis-je. « Non, ça va, dit Bill.
Les badauds agglutinés repartent chacun dans leur direction, se remettent à filmer les chutes d'eau dans la lumière colorée, ou s'arrêtent devant l'attraction suivante. Les 2 connards ivres ont déjà disparu dans la foule. L'enveloppe qui contient l'argent est toujours dans ma main. Ce qui nous a rendus heureux il y a un instant n'est plus soudain qu'un paquet de bouts de papier imprimés. Tout à coup, j'ai l'impression que cette enveloppe est remplie de perles de verre, qu'elle est qu'une tentative de compensation de la part d'un système qui se permet de traiter Bill de petite merde rouge. Elle me dégoûte. J'en veux plus. Avec une serviette qu'il avait dans la poche de son pantalon, Bill essuie le sang qui lui coule de la bouche et se bricole un tampon pour boucher sa narine. « Look at this! OMG !» Autour de nous, des jeunes surexcités posent devant leur téléphone, la bouche en cul de poule, index et majeur pointés en forme de V. Des voitures passent dans un vrombissement de basses. Une limousine blanche en version extra longue. Des passants trop gros déplacent pas à pas leur trop gros corps, leur porte-monnaie autour du cou. Viens, on se barre d'ici. Dit Bill. Arrivé au parking, nous cherchons notre voiture. Bill se tait, et j'ai mauvaise conscience. Parce que je l'ai mis en retard pour son powwow, parce que c'est moi qui ai voulu aller au Bellagio, parce que à cause de moi il s'est fait tabasser. J'aperçois le vieux pick-up. Bill ouvre les portières. Nous nous affalons sur la banquette. Je dépose l'enveloppe dans la boîte à gants. Je suis désolé, Bill. T'y es pour rien. Si, c'est de ma faute. Arrête, Kat. Bill tourne la clé de contact. Il me faut de la glace, dit-il. Et il démarre. De retour sur le strip, nous laissons les vitres fermées. Nous avons tous les deux une autre dose de divertissement et de bling-bling. L'eau danse toujours, elle est jamais fatiguée. La silhouette menaçante du Caesars Palace se dresse au-dessus de nous. Un hôtel avec parcours de golf promet all you need. Et nous ne voulons plus rien. À un feu rouge, nous nous arrêtons à côté d'une chapelle où on peut se marier sans descendre de voiture. Une limousine extra longue s'est coincée dans l'entrée. La fatigue me submerge d'un coup. Nous tournons, quittons le strip, roulons vers l'autoroute, puis Bill s'arrête à un drive-in, commande un grand coca avec des glaçons, et nous reprenons la voie qui nous éjecte hors de la ville. Nous entrons sur la 93, la Great Basin Highway. Il allume la radio, peu importe le programme. Nous baissons les vitres et quand il n'y a plus de coca dans le gobelet, Bill me montre son sac du doigt et me demande de mettre la glace qui reste dans une chaussette. Je tends à Bill le boudin glacé, son œil droit commence déjà à gonfler. Il applique la chaussette dessus en soupirant. Comment est-ce que t'as su que le 8 noir allait sortir? Je sais pas. C'est venu d'un coup. Ça t'arrive souvent, ce genre de choses? De savoir ce qui va arriver? Non, dis-je. Sinon mon sac à dos serait encore là. On se serait pas rencontrés. Et tu te serais pas fait casser la gueule. Un lundi, Sheila m'a retrouvé à la sortie des cours. On aurait dit qu'elle avait pleuré. Elle m'a tiré jusqu'à Utopia et quand j'ai vu la porte, j'ai su que quelque chose avait pris fin. Ça sentait la boule puante. Utopia avait été forcée et barbouillée de pénis.
Touffe était-il marqué. Et sale lesbienne. Nos posters avaient été arrachés. Les murs étaient tapissés de quelque chose de gluant. Quelle bande de connards, ai-je dit. Allez, Sheila, ne pleure pas. On se construira un autre empire. C'est là que ses pleurs ont redoublé de plus belle. On déménage dans 3 mois. On part pour le Cameroun. Ils me l'ont dit hier. Quoi? Papa a été muté. Au Cameroun? Oui. Merde. Le père de Sheila était diplomate. On l'avait muté dans une ambassade au Cameroun. Toute cette année écoulée n'avait été qu'une étape. Et maintenant le Cameroun. Nous savions toutes les deux combien c'était loin. Pas le genre d'endroit où on allait passer 2 ou 3 jours pendant les vacances, juste comme ça. Assises devant les ruines de notre utopia, nous avons pleuré en nous promettant ce qui était sincère et possible. Kat, réveille-toi. Kat, Sakagewa. Debout. La première chose que je vois quand Bill me réveille, ce sont les étoiles. Plein d'étoiles. La voiture est à l'arrêt, le moteur est éteint. L'habitacle est plongé dans le noir. Je vois à peine Bill. Mais le ciel étoilé, spectaculaire. J'ai encore jamais vu autant d'étoiles. Waouh! J'ai les lèvres sèches et la bouche pâteuse. Je ne sais pas si j'ai dormi longtemps ou juste fait un petit somme. Je ne sais pas où nous sommes. Je sais juste que nous avons laissé la reine derrière nous. Hey, dis-je, comment tu te sens? Pas bien, dit Bill. C'est pour ça que je te réveille. J'ai les yeux tout gonflés, j'y vois presque plus rien. Tu peux conduire? Oh, non. Enfin, oui, bien sûr. Bien sûr que je peux conduire. Merci. Bill a l'air affaibli, fatigué. Nous casons la tunique de Bill et la coiffe de plumes derrière le siège passager pour qu'elle ait plus de place. Je descends de la voiture et Bill glisse sur mon siège. L'air s'est rafraîchi. Je fais le tour du pick-up et lève les yeux, m'immobilise. Je tente de reconnaître une constellation familière, la Grande Ourse ou Orion, mais rien n'y fait. Il y a trop d'étoiles là-haut. Je suis complètement perdu. Si j'étais marin, j'atteindrais jamais les rivages de l'Inde, et je ne saurais pas non plus comment rentrer chez moi. Par chance, le serpent d'asphalte me montre la direction à suivre. Je m'installe au volant et c'est là que je remarque l'état des paupières de Bill. Si enflé que ses 2 yeux ont complètement disparu derrière 2 grosses boursouflures. Merde, Bill, tes yeux. Tu l'as dit. Merde. C'est toujours tout droit. Reste sur la 93 et réveille-moi quand il fera jour. Je crois qu'il n'y a plus rien sur la route avant un moment. Mais il me faudrait de la glace. Si tu vois quelque chose, une station-service, un resto, un McDo, n'importe quoi, je vais te trouver ça. Merci, Kat. Je ferme la portière. Je tourne la clé de contact. Les phares et la radio s'allument. L'horloge du tableau de bord indique minuit moins 20. Qui sait si elle livrait? Je mets le clignotant pour indiquer au monde entier que je vais prendre la route. J'appuie sur la pédale d'accélérateur. Je pense, je suis aux États-Unis
assise dans un pick-up à côté d'un Indien. Je suis aux États-Unis, assise au volant d'un pick-up à côté d'un Indien. Je suis aux États-Unis, assise au volant d'un pick-up à côté d'un Indien qui s'appelle Neige d'automne et qui a les 2 yeux bousillés à cause de moi. Dans l'obscurité, des bandes jaunes nous sautent au cou. Elles font de la méditation. Pas moi. Je remonte la vitre. À suivre.